Abatuura n'abeebembezi ba disiturikiti ya Buhweju beetereire enduuru omu gavumenti ngu ebaase kubahwera ekore enguuto zaabo obwahati eziri kubi kandi eki kiitsire eby'oburambuzi ebi baakubaire nibatungamu sente nyingi. Poor road network as a result of adequate funding, for example Ibanga sub-county received 7 million, due to bad terrain the money cannot cover even 4 kilometres for community access roads. Omuhanda ogwo guri kubi munonga bambwira ngu ngukureeteze ogureebe nk'ekifubiro nka gavumenti ku waakushaasha ogyende otagugambaho. Abataka nikyo baaba nibenda. Na munonga n'ekintu ky'oburambuzi. Hati abantu abaingi abari omu Uganda, abari omu Ankole, abari omuri Buhweju tibakumanya omwanya ogu amaani gutwine. Abatuura borekire emwe aha myanya y'oburambuzi ei abantu baingi baakuhikireho bakarambura ekareeta esente. People abakuzaarwa hanuya they are willing to do investments, they are willing to put up some hotels kwonka nituzitamu twaba twine eby'okugira ki? Eby'okureeberaho. Jonan Nduhuura ori omwe aha bataka abatairemu amaani okutunguura eby'oburambuzi naagira ngu enguuto zoona ezetooroire amadisiturikiti agari haihi na Buhweju nizetenga kuza omu gavumenti ya rwagati. Ezikukonectinga na districts ezitwehinguririze muzi considering as tourism roads. Omwanya gw'okuza kugira ngu baze za Kasese, ngu baze kuza za Murchison Falls, bize Buhweju aha ahabw'okuba twine amaizi, twine gold nk'oku baaragambire. Kutandika na omwaka ogukwija ogwa mushanju, tushaziremu twaza kukora full construction road. Minisita Martin Mugarra ow'eby'oburambuzi oyetsirwe MP Ephraim Biraaro okurambura omu Buhweju West akareeba eby'oburambuzi bisya araganiise kukora aha nshonga y'enguuto embi. In all the number of waterfalls that we saw, but there are also a number of activities, agro-tourism, we saw coffee and the rest. But also to include uh, this area on uh, this circuit, because from uh, Kitomi Forest Reserve, where we are going to construct a, a, a site, their um, center. Buhweju eine eby'oburambuzi bingi omuri enshuro, ebibira, enyamaishwa, efeeza, enshozi n'ebindi bingi. Gashakwa Abraham Muganzi.